Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái Uki Mong aijja RRI TV News ottu kessú Arkanor bútore solodde hálot lóiyoré, ar íngila Bangladecór refugee modé ARU DG zibá asé, ibáye ki gorédde, iínor babote kessú hoiyúm. Ar yar baade Cínar dua Racíyar dormiyanor modé, Indiyar dormiyanor modé, Bormár modé wafes cánti aníbolla bóliyoré kucíc gorédde, iínor babote onorát. Ar yar babote ARSA torfóttu íngila Mog bagir uore becámici íngila Mog bagi ókkol jahannamot foóñsai de, yiánor babote yó kessú onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátot, ziín niki Arkanor bútore Mog bagi dua military dormiyanor modé larái gorédde, ibár modé becábici Mog bagi ókkol jahannamor modé foóñsedde. Ar íngila Mog bagi ókkole Rohingya fara ókkolor modé gúli goríyoré, ar íngila Musolmanor uore becábici zulum ottasar gorédde Mog bagiye. Ar íngila tuáñra military loi sáñt asós, ar tuáñra añárar lóiyoré milogái, ar tuáñra añárar fúañti táa foribóu, eén hoiyóre dase Mog bagiye íngila Rohingya ókkolóre dóngi ókara dedde. Ar íngila becábici Rohingya ókkol nogólodde ói tákile becábici maradára gorédde. Yiánolla bóliyoré Rohingya fara ókkolóttun becábici fablike añárar RRI TV News or modé riport goijjé. Ehón Mog bagi ókkole Mondu ziyán niki Ŋákaga asé, yiánor modé yó Haindá farar modé becábici ar íngila bumbari gorónor zoriya becábici aziya raitor 12ta bade ar íngila mogorittú lóti raitor 12ta foijjonto ar íngila bumbari gorónor zoriya military hókumote uottú jet plane loi larái gorónor zoriya Mog bagi ókkol 200or uore jahannamot foóñsaiye. Ar íngila becábici gáli ógora óiye de íngila Mogor uggúa midiyar torfóttun íngila DB, Development Midiyar torfóttun íbar Twitter modé pec goijjé de íntun riport mutafek zana giyé. Ar íngila ehón fara ókkolor modé Arkanor bútore 6 lak manúic accíl de íntun ehón tin barat gorí dui barat manúic uddúa ikká ikká cíça cítta ónor zoriya ek barat manúic uddúa nái bóli hoiyóre farattú kessú manúic, kessú murá bútor Mog bagiye gólai féler. Ar kessú Mog bagiye loizai loizai zor gorái de mari féler. Íngila ónor zoriya becábici farar modé asé de manúic becábici ferecanir sáte duniyar koumor activist ókkolóre íngila ICJ modé zanaiyé de íngila riport dahá zar. Ar becábici Busidongor hái e saidor modé ziín niki kessú olfo solfo fara asé, fara íinor modé góli góliyoré ek góror fisé 3 lak, 3 lak thiañ, nái de ítattú 3 lak, asé de ítattú 10 lak, 15 lak, íngila thiañ tulí tulíyoré íngila thiañ magir. Zodi cé thiañ no de dói dekíle, ítar femili zibá uggúa, mani ekka bocódor óggoi, guro óggoi, bocódor óggoi, íngila manúicoré yó dóriyoré loizai baade, íngila 20 din, 25 din, ek mac bondó gorí baade, maradára gorí baade, íngila adá farainna gorí baade, baf mar hañsé foóñsai de. Toóu éçe bútore yó foóñsai de de hongila buli hoilé, habus gorí eto tarikká eto lak thiañ gunái diya foribó, tóile tuáñr fua faibá, noóile mari félaiyum buli hoiyóre, íngila Mogor, Moge, íngila nizor femilir maincóre hoódde yó dahá zar. Aró íngila becábici ehón Ŋákagar modé ziín niki bumbari goijjé, iínor modé yó becábici hóti ónor zoriya. Ar íngila ehón tará becábici Ŋákaga loibolla bóliyoré becábici kucíc gorédde yiánor modé military honóttor modé kobul nogorér buli hoiyóre hoódde midiyar torfóttun hoódde íngila dahá zar. Military torfóttu aró Mog bagiré zuab didde, tuáñra zetodin añárattún Ŋákaga yián ze tarikor modé tuáñra loiba, é tarikor modé tuáñrar fúça uddá no táiba, íngila hoiyóre zuab didde yó dahá zar. Ar íngila becábici NUG ar PDF loiyóre íngila becábici, íngila larái gorónor zoriya military ókkol becábici hóti ódde íngila yó dahá zar. Ar íngila fara ókkolor modé ehón ziyán niki íngila Mondhúre saidé ziín niki mura ókkol asé, eçé yó becá-beci manúic ókkol góli góli asé. Busidongottú, Mondhúttu, ikkáttu ikkáttu manúic ókkol mura bútore Bangladecé ókkole faraibálla bóli Becá beci hái nofarí, loi nofarí, uáicca tiricca búkke mori zargói de. Íngila kessú manúic, íngila kessú báiyaindór moóntu foronor zoriya kessú kuri femili nizor báiyainde basai loi faijjé buli hoiyóre tará hoódde yó dahá zar. Aró íngila ehón becá beci ziyán niki íngila háli háli asé, háli hálir modde yó kessú Ruáingga ókkolóre ar íngila bondó gorí laikkíl de, itará yó hána fina loiyóre. Ar íngila Ali Hodom modde, Ali Hodom modde yó íngila manúic ókkol ferecanir modde asé, hái nofarí, ar loi nofaríyoré, ar taráttu dhaibitis barónor zoriya, dhaiti ónor zoriya, hána fina thaim mutafek, faní gom faní nofanor zoriya, becá beci manúic ókkol dhaiti ónor zoriya, becá beci manúic ókkol ocúzor modde fori giyói. Ar íngila duniyar koumoré, íngila UN or, WFP re, OIC re, Fortified ore aros. Honnán añára hána fina loi, faní ogara loiyóre, becá beci dabai ocúd loiyóre, íngila ferecanor sáte así. Onorá zendú faro eddúr añáráre modot goró. Íngila hoiyóre tará duniyaire hoódde yó dahá zar. Ar yar babude ziín niki añárar báiyain asé, íngila nizor hók loibollái, nizor rait loibollái, nizor azadi, zetodin nizor hók loi nofaré, etodin foijjonto tará meénnot gorér, zoñlor bútore fura zindigi gorér, fura hók loibollái meénnot gorér, nizor Bormá zalem hókumot loiyóre íngila mukabalar modde onorá dua goríba, ziín niki Mog ókkol asé, iínoré Arkanottún fúraibolla buliyóre ARSA Salvation Armyttún íngila duniyaire hoódde dahá zar. Tará aziya raitor 2:30 bade lóti 5:30 foijjonto íngila larái goijjé de íbar modde Mondu, Ciyarifara, Haindafara, Boli Bazaror ikká Siddafara rediyó. Kintu ARSAr garí sairgán ARSA aiyér de thaimor modde Mog bagi ókkole hámla gorónor zoriya Siddafarar modde becá beci ARSA étukkunor modde garí tarí iri baade íngila Mog bagir loi larái goijjé de íbar modde Mog bagir garí diyán kobza goijjé, ar íngila tarár garí ekkánor modde 300 foijjonto átiyar foijjonto accíl, iíno kobza gorí faijjé de ARSAr torfóttun íngila update fa giyé. Uggúa báiye riport donor zoriya íbar hotá mutafek aró becá beci óittare íngila zana aiyér. Aró tará hoódde añára Mog bagi becá beci maijjí yó, ar añára zintú maijjí, intu uottún militeri loiyóre yó maijjí buli hoiyóre ARSAr torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Aró ítara becá beci mara dara goijjé de íbar modde tará hodún ári giyói ar hodún moijjé buli hoiyóre ARSAr torfóttu bála goríyoré íngila zuab didde yó dahá zar. Ar becá beci kúci lage, ar íngila nizor age uggúa fiñára íngila fucák fini Arkanor bútore íngila hókumotor maincór dhikka gorí soli nofaré de thaim íbar modde aziya añárar báiyain hímmotor sáte ham gorér. Eddúr. Aziya arekkán Prime Minister íngila Raciyar, zibá niki Indiyar montiri loiyóre mocora hát goijjé de ére Arkanor bútore cánti aníbolla buliyóre becá beci toiyari lor, lonnán becá beci biyotor. Ar íngila Bormá hókumot loiyóre Indiyar Prime Minister, Raciyar Prime Minister loiyóre, ar íngila Cainar Prime Minister tarár dormiyanor modde íngila mukabala mani tará mocora goijjé de ére Arkanor bútore fozza toddé iínoré joldittú joldi ruká zouk, joldittú joldi cánti ana zouk, íngila hoiyóre tará becá beci mocora hát goijjé de íntun update ókkol fa giyé. Aró ehón tará hoódde aró íngila añárar torfóttun íngila furafur Arkanor bútore cánti aníbolla añára toiyari loiyum buli tarár torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Ar yar bade Bangladecór refugee camp or modde zibá DG asé Rezauddin, ibáye zasé íngila Rohingya camp ot Unsifara, Sultan Ahmod, Si bolokor modé zibá néki mazí asé, ibár bolokor modé aijja uggúa mocora goríbou, honó thaim modé tarár torfóttun sur goríyoré, íngila añárar student ókkolore estemal gorí, íngila DG re añára wafes sai, OIC modé ibáre membar banai zouk, íngila hoóiyoré asé tarár torfóttun uggúa mocora, íngila sulha báfe goríbou de yíano dahá giyé, fúna giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.